यथाक्रमं वयं प्रार्थनाश्लोकैः आरभामहे। ॐ वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। अस्तु, सर्वेषां स्वागतम् अस्मिन् वर्गे। इदानीम् अहं मम दृश्यं विभाजयामि। अस्तु, इदानीं भवन्तः द्रष्टुं शक्नुवन्ति इति मन्ये। अस्तु, वयम् अद्य एकनिमिषम्, वयमद्य कैश्चन सुभाषितैः प्रारम्भं कुर्मः। तदनन्तरम् अन्वयरचनायाः किञ्चित् अभ्यासं कुर्मः, अपि च नूतनम् अंशमपि पठिष्यामः। एवं क्रमः अद्यतनकक्षायाः। अस्तु, अहम् एकं वदामि। अत्र सुभाषितानि शिक्षापुस्तकात् वयं सुभाषितानि पठामः इदानीम्। एतेषु सुभाषितेषु बहवः नूतनाः शब्दाः सन्ति। नूतनाः, प्रायः अपरिचिताः शब्दाः, ये पूर्वं वयं न पठितवन्तः, तादृशाः शब्दाः सन्ति एव। अतः अहम् एतद् अवगन्तुं न शक्नोमि इति मा चिन्तयन्तु। दिस् इस् अ वेरी वेरी अड्वान्स्ड् लेवल् कम्पेर्ड् टु परिचय। the subhashitams are, it is like double promotion. Ataha, there's a large gap between our previous level and this level for the subhashitam. Ataha kinchit mandam gacchamaha parantu निश्चयेन अवगमिष्यामः। इतोपि प्रयत्नः करणीयः तावदेव। अतः चिन्ता मास्तु, अभ्यासेन सर्वम् आगच्छति। पूर्ववत् वयं किं कुर्मः, एकः अथवा एका सुभाषितं पठतु, अपि च तस्य सन्धिः कृतः चेत् सन्धि विभजनं करोतु। अनन्तरं तस्य कः अर्थः इति वयं पठिष्यामः। वस्तुतः सुभाषितानामपि अत्र अन्वयक्रमेण अर्थं ज्ञातुं शक्नुमः। परन्तु शिक्षापरीक्षे तु सः क्रमः अत्र न निर्दिष्टः। In the book it is not done like that, using the normal Anvayakrama procedure. Instead they do some ad hoc steps of the Anvayakrama procedure. They do Sandhi Vibhagah, api cha Pratipadartah, Tatparyam, kimapi. It actually varies depending on the Subhashita. Ataha vayam artha avagamanartham यत् किमपि कर्तुम् इच्छामः तत् कर्तुं शक्नुमः। अस्तु, इदानीं अर्थावगमनम् एव मुख्यः अंशः अत्र। अस्तु, इदानीं अस्तु, हेमा महोदय, भवती कृपया आरम्भं करोति वा? अत्र प्रथमं सुभाषितं पठित्वा तस्य सन्धिविभजनं करोतु। अस्तु महोदय। दम्भेन लोभेन भियाह्रिया वा प्रायो विनीतो जन एष सर्वः वैराग्यतस्त्वा हृदयं विनीतं नरं वरं दुर्लभमेव मन्ये। सन्धि एषः सर्वः, only there only विसर्ग सन्धि। विनीतः प्रायः विनीतः, प्रायः विनीतः
एषः सर्वः all that एवं भवती करोतु एकवारं पठतु सन्धि विभजनं कृत्वा पठतु दम्भेन लोभेन भिया हिया वा प्रायः विनीतः जनः एषः सर्वः वैराग्यतः तु अहृदयं विनीतं नरं वरं दुर्लभम् एव मन्ये वैराग्यतः तु आहृदयम् इति अत्र उच्यते वैराग्यतस्तु आहृदयं वैराग्यतः तु आहृदयम् ओके अस्तु इदानीं अस्तु प्रतिपदस्य अर्थं वदति वा दम्भेन इत्यस्य कः एवं Dhambena, I thought it is pride, no? I don't know. Lobha is greed. Bhiya is fear. Hriya must be shame. Shame, correct. Prayaha vinitaha jana eshaha sarvaha. A man is humble mostly because one of these. Prayaha. Mostly vinitaha means namrata namratam darshayati etena karanena vairagyatah tu ahridayam vinitam naram varam these are all adjectives for this Nara, that great man who is humble because of his own, not because of any of these reasons. Durlabham eva manye. He is not to be seen easily. Rarity. He is a rarity. Okay. Satyam. Astu uttamam. Damba means hypocrisy, I think. Dambena hypocrisy va? Hypocrisy, is it? That's what it says in the evam va? Aham chintit Oh. Damba, I thought was pride. That's what I thought. Maybe. Okay. It says that in the back. Oh, on the back it is. Oh, correct. Yeah, Pratipadartha. Hypocrisy, greed, fear, or shame. Okay. Damba, lobha, bhiya. That is the Tritiya Bhakti. Damba is Damba, lobha, Khri, and Bhi, maybe. They must be the Pratipadika must be Bhi and Khri. Khri Khriya, Bhi Bhiya. Bhi Bhiya, Khri Khriya. Bhiya, Khri Khriya. Prayaha means mostly. Vinitaha janaha. Vairagyataha tu ahridayam vinitam. Vairagyataha. He is humble for the sake of being humble. Satyam. Not for any other reason. Uttama. Astu. There is no show off in him. Due to absence of worldly desire. Due to absence of worldly desire. Vairagyataha, right? Vairagyataha. Satyam. Astu. Ahridayam. Bottom of the heart, from the bottom of the heart. Ahridayam. Ahridayam is from the bottom of his heart. Satyam. They say no, Asurya Chandra. Yeah. Like that type of prayogam iti. Ahridayam. Satyam. Atra dinam ityukte day. Dinam ityukte throughout the day. Athava varsham throughout the year. Tata ahridayam ityukte
with the With all complete his heart. heartily Yeah. iti चिन्तयितुं शक्नुमः Heartily, yeah. fully heartily एव अत्र अस्तु इदानीम् अहम् एकवारं किञ्चित् विवरणं कारयामि तदनन्तरं प्रश्नाः सन्ति चेत् कृपया पृच्छन्तु अत्र अस्तु so this is somewhat of a poetic usage jana yeshah sarvah atra yeshah sarvah janah ityukte yete sarve janah all these people yete sarve janah dambena va lobena va bhiya va kriya va prayah vinitaah santi iti arthah dambena va lobena va ityukte due to because of iti arthah इदानीं तृतीया विभक्तेः बहवः प्रयोगाः सन्ति तेषु एकः प्रयोगः हेतुवाचकः इति उच्यते हेतुः इत्युक्ते कारणवाचकः सो ड्यू टू वाट् इदानीं वर्षः अस्ति अतः विद्यालयं न गच्छामि तत् कथं योजयामः वर्षेण विद्यालयं न गच्छामि अथवा वर्षस्य कारणेन विद्यालयं न गच्छामि by the rain इति आङ्ग्लभाषायां साक्षात् अनुवादं कर्तुं न शक्नुमः due to the rain एवं वक्तुं शक्नुमः तत्र पञ्चमी विभक्तेः अपि समानः प्रयोगः अस्ति दम्भात् लोभात् ड्यू टू और फ्रॉम दम्भा लोभ समानः अर्थः परन्तु अत्र तृतीया उपयुज्यते दम्भेन लोभेन भिया क्रिया वा एते सर्वे जनाः प्रायः विनीताः सन्ति इति अर्थः so due to the all these reasons maybe mostly the janaha are humble these people are humble parantu vairagyah tu ahridayam vinitam naram varam durlabham eva manye parantu aham manye yat एतादृशः जनः वैराग्यतः यः आहृदयः विनीतः नरः वरः वरः अस्तु अत्र नरः इति विशेष्यम् इट इस् द नौन् वरं वैराग्यतः आहृदयं विनीतम् एते सर्वे विशेषणानि they are the adjectives describing the naram varam ityukte great अत्र पंचम विभक्ति उपयुज्य वैराग्यतः वैराग्येण वैराग्यतः ड्यू टू डिस्पैशन एवं डिटैचमेंट तथा ये जनाः विनीताः सन्ति तादृशं नरं दुर्लभं मन्ये so this is aham manye drashtum aham misunderstood satyam drashtum durlabham manye evam so atra sarve these are dvitiya vibhakti rupani naram varam vinitam ahridayam durlabham they all describe the kind of man kidrisham naram ityukte वरम नरम विनीतम नरम वैराग्यतः आहृदयं नरम दुर्लभं नरम अत्र अस्तु अहम् इति अहं मन्ये इति अत्र वैराग्यतः आहृदयं विनीतं नरं तु दुर्लभम् एव इति मन्ये एव मन्ये अत्र मन्ये इत्यस्य कर्मपदानि एतानि सन्ति दीस् इन् द्वितीया विभक्तिः दे आर् द ऑब्जेक्ट्स अहं तं
varam naram manye ityukte I consider him to be a great man iti tadrishah prayogah. The manye has in different ways of usage. Atra tu aham saha varaha naraha iti chintayatu aham tam varam naram manye. I consider him to be a great man iti tadrishah prayogah. manye ityase etani sarvani kriyapadani santi, कर्मपदानि सन्ति. अस्तु. Is that what it means? Does it mean I consider him a great man? I think here it's hard to find. I believe it is hard to find such a man, right? Durlabham manye. He is rare. The same man is rare. He is also rare. Astu. Angla bhashayam, if we translate, this is how it will read. But I consider that that a man who is without any desire and modest from his heart and great and rare. Tavadeva. That astu. Tata. You can also translate it like that. I consider that man great, who is very rare to find and who is humble without any of these reasons. So I consider him great, or I consider him durlabha. Anything could be. Satyam. Parantu durlabham, just like varam, vinitam, ahridayam, naram, they are all adjectives of the adjectives for naram. अतः एव सर्वे द्वितीया विभक्त्यन्ताः सन्ति, यतः मन्ये इति क्रियापदम्, एते सर्वे मन्ये इत्यस्य कर्मपदानि सन्ति. दे आर् द ऑब्जेक्ट द्वितीया विभक्ति एव. अस्तु, अत्र इदानीं प्रश्नाः सन्ति वा? महोदय, वैराग्यः इत्युक्ते one who is endowed with vairagya, something like that, right? Due to vairagya. वैराग्यात् पंचमी विभक्तिः रूपम्. Okay. पंचमी विभक्तेः रूपम्. So vairagya this, what is the meaning of the last two sentences? What he tries to convey. It is hard to find a man who is with that is parantu aham manye vairagyatah ahridayam naram drashtum durlabham. Is it? Satyam. That vairagya is the reason. Vairagya is the reason for him being like this. Whereas in the earlier sentence they say bayam or kriya, so many dambena, all the reasons are given for being. Whereas for this man, for being humble, vairagya is the only reason. Because due to vairagyam or vairagyat, because of the there the panchami vibhakti. Vairagyam is the reason for him being humble. Satyam. Atra karanani dambena, due to damba loba, atra vairagyatah, due to vairagya iti artha. Uttama. Astu. Dvitiyam subhashita. Mahodaya, aham chintitavati vairagyatat iti panchami vibhakti. Paryaya padam yat padam tu abhyayameva. Vairagyatah. Vairagyatah technically अव्ययपदं यत् भवती वदति तत् सत्यं साधु. परन्तु अर्थः तु वैराग्यात् इति पंचमी विभक्तेः अर्थः. अस्तु. इदानीं सूर्या महोदय, भवती एव द्वितीयं सुभाषितं कृपया पठतु. यथा हि एकेन चक्रेण न रथस्य गतिः भवेत्, एवं पुरुषकारणेन विना दैवं न सिद्ध्यति. हि तत्र सन्धि हि
प्लस एकेन हेकेन इकार इकार एकार हे कः सन्ति महोदय तत्र यान्तवान्तादेशसन्धिः किल अथवा यणसन्धि यणसन्धि अत्र इकारः यण् कः इकः क्षम्यताम् अस्तु गतिः तत्र विसर्गस्य लोपः अभवत् गतिः रेपः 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 विसर्गस्य स्थाने रेपः आदेशः रूपेण तत्र अस्ति तावदेव अस्तु इदानीं अर्थः आम् अर्थः तु चक्रः चलनीयं तु द्विचक्रौ आवश्यकः अस्ति यथा तुलना क्रियते तत्र चक्र एक चक्रः कुत्रापि न गन्तुं शक्यते एकचक्रेण एव तथा रथस्य एकः चक्रः अस्ति चेत् कुत्रापि अग्रे न गन्तुं शक्यते तथा पुरुषकारणेन इत्युक्ते पुरुषकारेण इत्युक्ते कार्यम् अथवा प्रयत्नः मनुष्यप्रयत्नेन प्रयत्नेन विना दैवं न लभ्यते अस्तु दैवम् इत्यस्य कः अर्थः अत्र दैवं गुड लक सत्यं सत्यम् अत्र फेट इति वक्तुं शक्नुमः उद्यमेन एव सिद्ध्यन्ति तदा तत्र God helps those who help themselves. Satyam evam. Daivadinam, they say, no, Daivadinam. There is a word in Sanskrit. Daivadinat. By Daiva Sankalpat. So that is some higher power. But that power alone will not work unless we put in effort. Satyam, Satyam. अस्तु प्रादेशिकभाषासु प्रायः दैवम् इत्युक्ते गाड् इति चिन्तयामः परन्तु अस्तु तस्मिन् अर्थे संस्कृते अपि अस्ति परन्तु अस्मिन् सन्दर्भे अत्र दैवम् इत्युक्ते फेट् अथवा फार्च्यून् एवं लक् एवं वयं चिन्तयितुं शक्नुमः सुदैवम् इत्युक्ते फार्च्यून् लक् अथवा दैवम् इति केवलं पदं दुर्दैवम् इत्युक्ते बैड् लक् दुर्दैववशात् एवं ड्यू टू बैड लक एवं तथा प्रयोगः अस्ति दुर्भाग्यवशात् दुर्दैववशात् without effort you won't get astu daivamev na siddhyati the karyani will not be karya sadhanam daivena eva na bhavati the luck alone will not complete the work for you purushakarena vina पर्यर्थपदं किं दैवं दैवं किं प्रश्नः कः पर्यायपदं
दिष्ट्या तथा गुड फॉर्च्यून गुड लक तथा अहं संस्कृते अस्तु दिष्ट्या इत्येव मनसि आगच्छति अस्तु एकनिमिषम् अत्र वयं द्रष्टुं शक्नुमः भाग्यम् इस् नाट् अ पर्यायपदम् वाक्यं वा भाग्यं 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 तदपि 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 रिले अस्तु देवस्य यत् दैवम् इति उच्यते डिपेंडिंग ऑन फेट फेट डेस्टिनी लक फॉर्च्यून तथा एवं providence it is written सत्यं अदृष्टं किम् अदृष्टम् अस्तु अस्तु तदपि तदपि So in say adrishtam, they say, I mean, in Tamil we use the word, though it is a Sanskrit word. In Tamil we use it to mean luck, adrishtam. Adrishtasali, we say, he is a lucky man. सत्यम् अस्तु सुलभं सुभाषितम् इति मन्ये वयम् अग्रे गच्छामः इतोपि एकं प्रश्नः वा this gatihi what prayoga is that I mean how that also some pratyaya प्रत्ययः अत्र क्वित् just gatir na bhavet gati. no what I'm asking is this the gamanam one word is there gati one word is there no what is the difference between gati and gamanam प्रायः समानार्थकौ शब्दौ एव Yes. गतिः गमनं समानार्थकौ just different Actually gamanam refers to the act of going, whereas gati refers to the destination. Nirgatihi your But final gati can also mean movement, right? it can also mean motion, movement. It can also mean movement, but also gati, that is his gati. I mean, that is where he has to go finally. Destination also. I mean, it's But a very because we are saying rathasya gatihi, so that means it will not move. There it means gamanam only. movement, yeah. अत्र चलनं गमनम् इत्यस्मिन् अर्थे एव प्रयुज्यते अत्र प्रत्ययस्य नाम क्तिन् इति प्रत्ययः mama ka gatihi some mama ka gatihi what happens to me, what will be my fate, what will happen to me, where I will reach, mama ka gatihi, like that. It comes in Sanskrit, some dramas, somewhere I've read mama ka gatihi. Mukyam kagatihi iti. So then what is that Mahoday? क्तिन् भावे क्तिन् इति उच्यते it is just a pratyaya to form the gatihi from gam dhatuः gamanam ityasmin arte eva vastutah if you look for gamana it will say lyut bhave ityeva pashyamah atra lyut etadapi bhave eva this is also used in the sense of the action of going gamanam gatihi etat sarvam there are many pratyayas ktin is a kridanta pratyaya there are so many hundreds of pratyayas in Sanskritam each with slightly different meanings astu agrimam astu agrimam subhashitam aham chintayami vayam kakshayam eva kritavantah parantu चिंता नास्ति एकवारं कुर्मः सजीव महोदय भवान् पठति वा करोमि महोदय दानं भोगो नाशास्तिस्त्रो गतयो भव नाशास्तिस्त्रो स्रो oh I'm sorry नाशास्तिस्त्रो नाशस्तिस्त्रो दानं भोगो नाशस्तिस्त्रो गतयो भवन्ति वित्तस्य यो न ददाति न भुङ्क्ते तस्य तृतीया गतिर्भवति अत्रापि गतिः अस्तु इदानीं सन्धि विभजनं कृपया करोति वा दानं भोगः
नाशास्तिस्रो नाशस् नाशः नाशः सकारः विसर्गसन्धिः सकारः तस्रो तस्रः तिस्रः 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 दानं भोगः नाशः तिस्रः गतयो गतयः भवन्ति वित्तस्य यः न ददाति न भुङ्क्ते तस्य तृतीया गतिः भवति प्रथमस्य वाक्यस्य कः अर्थः? दानं भोगः नाशः तिस्रः गतयः भवन्ति वित्तस्य to spend money there are three ways danam bhogah and nashah so vittasya is like spending money okay and then yah na dadadi na bhunkte tasya tritiya the bhunkte means to consume so or yeah so who yah na dadati na bhunkte tasya tritiya gatihi bhavati. So basically, like one who doesn't give or not consume, his wealth will be and then third is like nashaha, right? Like is it? Yeah. Satyam. Uttamam. Okay. So yeah, if one doesn't either give or consume it, his whatever wealth will be enjoy. lost or nashaha. It will become lost. वित्तः नष्टः भविष्यति इति। अस्तु। अत्र सुलभम् इति मन्ये। उत्तमं सजीव महोदय। अत्र प्रश्नाः सन्ति वा? महोदय, this तिस्रः is feminine, no? तिस्रः गतिः इति स्त्रीलिङ्गशब्दः, अतः तस्य पर्याय विशेषणत्वेन यत्किमपि आगच्छति तस्य लिङ्गमपि स्त्रीलिङ्गमेव भवेत्। अतः त्रयः तिस्रः त्रीणि इति त्रिषु लिङ्गेषु त्रीणि इत्यस्य शब्दस्य रूपाणि। अत्र किं गतयः, how did gatihi become gatayah? बहुवचने गतिः गति गतयः। गति गतयः। I thought it was new shabda. गतयः तिस्रः गतयः three ways three इत्युक्ते three outcomes दानं भोगः नाशः तु वित्तस्य तिस्रः गतयः सन्ति भवन्ति यः वित्तं न ददाति न भुङ्क्ते भुङ्क्ते इत्युक्ते अस्तु कंस्यूम् इत्येव स्वयं भुङ्क्ते अस्तु एन्जाय् इति अर्थः अस्ति भोगः सः एव भुज् dhatu can literally mean consumption as in bhojanam. Bhojanam also has another meaning of bhogaha, which is to enjoy. So the consume can be interpreted in many ways. Tasya vittasya tritiya gatihi bhavati. Astu tasya tritiya gatihi bhavati. Actually, they say no. One who eats 3 times a rogi, one who eats 2 times is a bogi, one who eats once is a yogi. Yogi, bogi, rogi. उत्तमम् अस्तु एतत् सुभाषितमपि बहु उत्तमम् अस्ति कः पठति अद्य प्रिया महोदय आगतवती नमस्कारः प्रिया महोदय भवती एतत् पठति वा कृपया आं महोदय नमस्कारः व्यसनानन्तरं सौख्यं स्वल्पमप्यधिकं भवेत् काषायरसमासाद्य
स्वाद्वती वाम्बु विन्दते व्यसनानन्तरं सौख्यं स्वल्पम् अपि अधिकं भवेत् काषायरसम अत्र न जानामि काषायरसमासाद्य काषायरसं काषाय रसं साध्य ओ अस्तु अस्तु काषायरसम् असाध्य वा असाध्य असाध्य आसाद्य आसाद्य स्वावती वाम्बु न जानामि अत्रापि यन् सन्धिः एव स्वादु अतीव अम्बु ओ स्वादु अतीव अम्बु विन्दते अस्तु न जानामि महोदय व्यासानन्तरं सौख्यं स्वल्पम् अपि अधिकं भवेत् व्यसनस्य अनन्तरं यः किञ्चिदपि सौख्यम् अस्ति चेत् तत् अधिकमेव अस्ति इति सर्वे चिन्तयति काषायरसमासाद्य स्वादु अतीव अम्बु विन्दते एतत् न जानामि एकः it has a weird taste. We have this kabasara kudineer. काषायस्य खादनस्य अनन्तरं किञ्चिदपि अम्बु एतत् अम्बु जलमस्ति किञ्चिदपि जलं पिबामि चेत् तत् आनन्दायकः भवति इति उत्तमम् Kashayam is what is kashaya rasam, right? Kashayam is khada. Yeah. Now we have this, for this corona, everybody in Chennai, they are drinking the kabasara kudineer. Yeah. And after drinking the kashayam, actually even while young, grandmothers will give one small bit of jaggery. When children are given this kashayam, she will give one small bit of jaggery. And after eating amla, we used to drink water. It used to feel very sweet. Amla, gooseberry, the bigger gooseberry, that is a bit astringent, the taste. If you drink water, it will be very tasty. Sweet, yeah. Etadeva theory of relativity. After going through miseries, even a small joy seems big. After tasting a sweet flavor, water tastes very sweet. Astu parikshayam bhavatah kim kuruvantu evam pada sandhi vibhajanam pratamam kuruvantu api cha pratipadartha pratipadasya artham likhantu anantaram tasya arthah kaha iti angla bhashayam api lekitum shaknuvanti chinta nasti. Atra here for both Vyasana means dukkam. Dukkam, is it? Yeah. Because it is we use it in a different context as well, right? Vyasana means like a bad habit or something like that. In Tamil, we use it in the meaning of dukkam only. Like that. Just taking the Sanskrit word, we Tamilicize it and use it. Durvyasanam and all that they say in Telugu. It's like you have a bad habit, right? Or something like that. Vyasanam. Astu agrimam subhashitam patika. Vindate is to experience or know, is it? Vindate is experience. Vindate satyam vindate ityasya vastutah artah prapnoti atava kim gets labhate iti artah labhate he gets or obtains iti artah atra tu it is atra api dattam asti. Here the tatparyartha is taken not the literal meaning. Ityukte
आङ्ग्लभाषायामपि वयं वदामः किल I find it sweet iti. Oh, find, Find yeah. ityukte, you are not actually finding anything. Not the literal meaning. Parantu find it sweet, I experience it that way. I feel very sweet. I feel it is sweet. Tasmin arte atrapi Sanskrite api evam artha asti. Swadu vindate ityukte I find it sweet. Swadu iti mama anubhavaha iti anubhuyate evam tata. These are all idiomatic usages of Sanskrita. Astu agrimam subhashitam. Astu kaha adya Sharada Mahode bhavati kripaya patatu. Shastrani adiyat sastrani adiya api bhavanti murkaha aditya api bhavanti murkaha yahatu kriyavan purushah sa vidvan suchintitam औषधम अधुराणाम न नाम मात्रेण करोति अरोगम. इदानीं सन्धि विभजनं कृपया करोतु. अस्त्राणि शास्त्राणि इ प्लस आ या यण aditya api savarna dirgham bhavanti murgaha yahatu visargasandhi yahatu visargasandhi sakaradesh sandhi kriyavan purushah sa vidvan su chintitam cha aushadam saha vidvan deshah saha. So visarga lopaha su chintitam cha aushadam a plus aushadam a plus aushadam or aushadam eva. I don't know what sandhi is. Chaushadam vriddhi sandhi. Vriddhi. Okay. Aushadam adhuranam savarna dirgham. That is also sandhi, no? Chaushadam plus aturanam. औषधम आतुराणाम अत्र औषधम आतुराणाम यनयोः पदयोः सन्धिः नास्ति. अत्र वर्णविकारः नास्ति. There is no औषधम आतुराणाम. औषधम आतुराणाम. It is not aturanam, isn't it? Aturanam. Aturanam na nama matrena karoti arogam. E plus a ya yan. So karoti kriya padam. अत्र वाक्यद्वयम् अस्ति. प्रथमम् अत्र वाक्यद्वयम् अत्र शास्त्राण्यधीत्यापि भवन्ति मूर्खाः यः विद्वान् पुरुषः सः विद्वान्. सः तद् एकं वाक्यं. प्रथमं तस्य वाक्यस्य अर्थं कृपया बोधयतु. शास्त्राणि अधीत्य अपि भवन्ति मूर्खाः यः तु क्रियावान् पुरुषः सः विद्वान्.
Shastrani, who is well versed, though the Murgas, who is that persons who is Murga, who are well versed in Shastrani, they are not said to be, how to say that, they are not really able. Satyam. Atra Shastrani. They are not wise really. Shastrani aditya api. इत्युक्ते यद्यपि ते शास्त्राणि अधीतवन्तः तथापि मूर्खाः भवन्ति. Out of learning the shastra, मूर्खाः भवन्ति. So अस्तु, मूर्खाः भवन्ति. कः एतादृशः जनः कः? तु क्रियावान् पुरुषः विद्वान्. I don't get the meaning. सः विद्वान्. Just the second line I am able to get. सः विद्वान् यः सः विद्वान् पुरुषः यः क्रियावान् अस्ति. He who kriyavan, he who does the action, he who practices action, practices what he learns, right? Practices what he learns. Practices what he learns. That is, he is said to be Vidwan. Okay. Murka Shastrani Aditya Bhavanti. So what should the second line I get that? Second line is Saha Vidwan. He is a learned man. Saha Vidwan Purushaha Yaha Kriyavan Asti. He who practices iti artha. Kim Kriyavan Asti ityukte Shastrani Kriyavan Asti. Shastranam Kriyavan Asti. He who practices the Shastrani iti avagantavyam. Atra bhavartha, person though well versed in the various branches, he is still a fool when he does not put it into practice iti tatha artha. Murkah kaha vidwan kaha iti uktam atra. Satyam. Shastrani adita api bhavanti, adita api bhavanti. That how to connect this Murgaha to Kriyavan Purushaha. Astu, tatra direct connection iti. Still I didn't get the meaning. Satyam, direct connection iti nasti, but it is intended, implied connection. Atra pratamam vakyam pritak bhavati. So you can think of the first sentence as independent. In spite of studying Shastrani, there are foolish people. Second sentence says, Yaha Kriyavan Purushaha Saha Vidwan Purushaha. Oh, right. I got it. Okay. So Chisitam cha aushadam adhuranam Athuranam Chinditam cha aushadam Athuranam nama matrena. So the person, only the name of the medicine will not cure anarogya. That is Satyam. Aturaha. That is the Aswastaha, yasya swastham nasti. He who is unwell iti artha. Kim piditaha asti. Evam vyadhina piditaha evam chintayitum shaknumah. Vyadhina piditaha aushada namam eva na karyam karoti na gunam karoti. What that is? Arogyam karoti. Uttamam. Athuranam suchintitam
औषधं नाममात्रेण कार्यं नाममात्रेण अरोगं न करोति. Even the well thought medicine, just by the name, So the name of the thinking of the okay. A mere mention of a good drug will not cure a ailing person. Only when it is taken, it will be cured. Atra punaha tolanam. So just like in the first two, it says, just by learning the Shastra, it is useless. You have to put it into practice. Just by the mention of the medicine's name, it is useless. You have to put it into use. Thinking of a medicine. Thinking of a medicine. Satyam. Suchintitam means to mention, isn't it? To think about it. Suchintitam means to mention. Suchintitam aushadam. Ityukte a well thought out medicine. Mere mentioning. No, nama matrena ityukte by the mere mention. Suchintitam aushadam ityukte a well good medicine or an appropriate medicine. Yeah, good medicine. Well prescribed, but here this is karoti arogam. Okay. Na arogam karoti. Arogam karoti arogam arogam. That means devoid of disease. Devoid of disease. Athuranam arogam na karoti. Uttama. Isn't it? That is how it is. Okay. Satyam. Suchintitam aushadam iti karta. The karta is aushadam. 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 Nama matrena arogam. Athuranam arogam. Athuranam arogam na karoti. Eva. Astu. Atra vayam एतम् अभ्यासं स्थगयामः. इतोपि सुभाषितानि सन्ति. वयम् अग्रिमेषु वर्गेषु अनुवर्तयामः. परन्तु इदानीम् अहम् एकं वक्तुम् इच्छामि. अहं किं वक्तुम् इच्छामि इत्युक्ते अस्तु, वयं गतकक्षायां लकाराणां विषये पठितवन्तः आस्म. लकाराणां विषये पठितवन्तः आस्म. लकारेषु एतद् वयं ज्ञातवन्तः, तत्र एवं लकाराः सन्ति, लट् लिट् लुट् एवम् एतत् सर्वम्. अपि च कानिचन उदाहरणानि दृष्टवन्तः. एकनिमिषं किञ्चित् बृहतीकरोमि. अस्तु, एतत् सर्वं शिक्षा पाठ्यक्रमे नास्ति. औट् आफ् सिलेबस् किञ्चित् वयं कुर्मः. एवं चिन्तयित्वा एतद् अत्र अस्तु, वयं पठितवन्तः उदाहरणानि अपि. लट् लोट् लङ् लिङ् लृट् इत्येतेषाम् उदाहरणानि अपि वयं उक्तवन्तः. इदानीम् अस्तु, एतावत् पर्यन्तं वयम् उक्तवन्तः. किञ्चित् एकवारं पुनः पठामः. लट् वयं जानीमः, वर्तमानकालं दर्शयति. लट् वर्तमाने इति. अस्माकं शिक्षकस्य वर्गस्य शिक्षकः अस्ति. एवं तत्र वर्तमाने लट्. लोट् लकारं वयं जानीमः. लोट् लकारः किम् आज्ञा वा, प्रार्थना वा, इच्छा वा, आशीः वा, एतेषु सर्वेषु अर्थेषु उपयुज्यते. उत्तीर्णः भवतु. यू कैन टेक इट एज एन ऑर्डर. शिक्षकः वदति छात्रं प्रति, छात्राय वदति उत्तीर्णः भवेत्, भवान् उत्तीर्णः भवतु इति. अथवा प्रार्थना. इदानीं प्रायः किं मातापितरौ वदतः, अस्तु कृपया उत्तीर्णः भवतु इति तेषां प्रार्थना. अथवा आशीः. इदानीं गुरुः अस्ति, गुरोः समीपं वयं कक्षायाः पूर्वं गच्छामः. गुरुः किम् आशीर्वदति, आशीर्वक्ति किम् उत्तीर्णः भवतु, मे यू
pass the exam iti अथवा इच्छा एकं मित्रम् इति चिन्तयतु उत्तीर्णः भवतु इति सः वदति चेत् तस्य इच्छा अस्ति भवान् उत्तीर्णः भवतु मे यू बी मे यू पास इति तस्य इच्छा इट इस् हिस् डिसैर् एतेषु सर्वेषु अर्थेषु लोट् लकारस्य प्रयोगः क्रियते अनन्तरं लङ् लकारः लङ् लकारः तु it is one of the 3 past tenses in Sanskritam. लङ् लकारः वस्तुतः अनद्यतने भूते इति उच्यते. It is used to represent something that happened in the somewhat non-immediate past. That is what is meant by anadyatane. Anadyatane ityukte literally meaning is not today. Idanim ह्यः एका सङ्घटना अभवत् तां सङ्घटनां वर्णयितुं वयं लङ् लकारस्य प्रयोगं कर्तुम् अर्हामः ह्यः एका घटना अभवत् इति तादृशप्रयोगः अस्ति लङ् लकारस्य परन्तु इदानीं तु अनद्यतने भूते तस्मिन् तु अर्थे न प्रयुज्यते भूतकालं दर्शयितुं भूतकालं दर्शयितुम् अद्यापि भवतु इदानीं just a few seconds before अपि भवतु 100 years before अपि भवतु लङ् लकारस्य प्रयोगः क्रियते the differences between the various past forms have lost significance over the years लिङ् लकारः अत्र विधिलिङ् आशीर्लिङ् इति लिङ् लकारस्य रूपद्वयम् अस्ति विधिलिङ् इति लोट् लकारेण सदृशः लकारः अस्ति अस्तु विधिलिङ् तु विधिं दर्शयति संभावनां दर्शयति विधिं नाम आर्डर् अस्तु आर्डर् इत्युक्ते रूल् नियमः एवं विधिः somewhat similar to आज्ञा but slightly different अतः संस्कृतकेन्द्रस्य वर्गस्य आरम्भः भवेत् श्वः भवेत् it should start tomorrow अथवा it may start tomorrow इति अत्र परीक्षार्थं सर्वे सिद्धाः भवेयुः इति everyone should be prepared अथवा अद्य वर्षः वृष्टिः भवेत् it may rain today अथवा may not rain संभावनार्थे एवं तस्य प्रयोगाः सन्ति विधिः संभावना परन्तु इतोपि उपयोगाः सन्ति आज्ञा प्रार्थना आशीः इच्छा वस्तुतः किं लिङ् विधि निमन्त्रणामन्त्रणादिष्ट संप्रश्न प्रार्थनेषु लिङ् एवं very many uses for ling are given but it's very similar to lot आशीर् लिङ् इति आशीः blessing अथवा desire for becoming something भूयात् इति शुभं भूयात् let everything happen auspiciously तेजस्वी भूयासम् अहं may I be a तेजस्वी इति तादृशेषु अर्थेषु आशीर् लिङ् लकारः प्रयुज्यते अनन्तरं लृट् लकारः वयं जानीमः सामान्य भविष्यत् कालार्थं लृट् लकारः प्रयुज्यते श्वः वर्गः न भविष्यति एवं भविष्यत् कालार्थं लृट् लकारः प्रयुज्यते अत्र सामान्य इत्युक्ते वस्तुतः indefinite it can happen at some point in the future that is not definite वस्तुतः श्वः वर्गः न भविष्यति इति असमीचीनः प्रयोगः you should not use it like this परन्तु चिन्ता नास्ति अहं वक्ष्यामि अनन्तरं but इदानीं तु just like there are two future forms लृट् लकारः अपि च लुट् लकारः परन्तु येषु दिनेषु there is no difference between lit and lut
has come to almost be extinct, very rarely used. Just like in between the past tenses lung, lit, and lung, you often see lang lakaraha. Parantu भेदः आसीत् प्राचीनेषु कालेषु अर्थभेदः आसीत् इदानीं तु नास्ति एवं चिन्तयन्तु अनन्तरं लिट् लकारः तु अस्तु कोऽपि लिट् लकारस्य कदा प्रयोगः अस्ति इति वक्तुं शक्नोति वा अथवा उदाहरणसहितं परोक्षभूतकाल Is it परोक्षभूतकाल सत्यं परोक्ष नाम किम् beyond our perception, I mean something which is not seen by our eyes, not seen by us. Paraksha परोक्ष अस्तु आम् सत्यं तस्य विलोमशब्दः अस्ति साक्षात् साक्षात् इत्युक्ते इट् हेपन्स् बिफोर् अस् अथवा प्रत्यक्षः परोक्षः इत्युक्ते that happens behind our back or not behind our back, something we do not observe directly. We are not present. Beyond. Ramah iti Raja Babhuva iti vadamah. There was a king named Rama. Parantu vayam pratyaksham Ramam na drishtavantah. Atah Ramah nama Raja Babhuva ityeva vayam vadamah. Vastutah the lit lakara can even be used for recent occurrences within the recent past. Idanim Pradhana Mantrina Narendra Modina Hyaha Uktam Yat. So something like that. We did not see it directly. We are seeing it on TV. Kimapi Tata Tasya lit prayogaha bhavati. Anantaram lung iti. Atra अस्तु प्रथमम् अत्र कोऽपि एकम् उदाहरणं ददाति वा अभूत् पास्ट परफेक्ट भूतकाले एव अद्यतन भूतकाले अत्र तु अस्तु अद्यतने भूते सामान्य भूते इति उच्यते it can be used to just like drit lakara it can be used to indicate something that happened very recently in the past athava something that happened at some time in the past samanya bhute we don't know exactly when it happened iti तेषु सन्दर्भेषु लुङ् लकारस्य प्रयोगः किं सामान्यभूते that is सामान्य और अद्यतनभूते अद्यतने भूते अपि as against the anadyatana bhutakal abhavat and abhut अद्य मम उत्थानं षड्वादने अभूत् इति अथवा कक्षा अभूत् इत्युक्ते कक्षा समाप्ता अभवत् इति अर्थः recent past अथवा indefinite past you can use it generally for the past so abhavat and abhut we can use either of them satyam okay satyam there is a technical thing which is not followed nowadays hyaha iti chete hyaha ityukte it is no more indefinite you know it is anadyatana atah lang lakarasya eva prayogaha bhavet natu lung lakarasya parantu eka ghatana abhut evam vaktum shaknumah it happened something happened in the past अस्तु अनन्तरं लुट् लकारः वस्तुतः लुट् लकारः अस्तु
इदानीं वेदेषु अथवा प्राचीनेषु ग्रन्थेषु पठामः चेत् एतेषां सर्वेषामपि लकाराणां बहु साधुतया प्रयोगः अस्ति, परन्तु इदानीन्तनकाले बहूनां लकाराणां प्रयोगः नास्ति। अत्र लुट् लकारस्य अपि येषु दिनेषु तावान् प्रयोगः नास्ति, परन्तु कदापि वयं पश्यामः, वयं निश्चयेन पश्यामः एव। अत्र लुट् लकारस्य अस्ति अनद्यतने भविष्यति, न तु सामान्य भविष्यति, अनद्यतने भविष्यति, something that happens in the somewhat distant future, not immediately. अतः वस्तुतः अत्र श्वः वर्गः न भविष्यति इति वस्तुतः असाधु। इट शुड बी श्वः वर्गः न भविता, एवं भविता भवितारौ भवितारः इति रूपाणि गच्छन्ति। अस्तु, श्वः कक्षा न भविता अथवा भविता, भविता इत्युक्ते भविष्यति इति अर्थः। एवं, परन्तु चिन्ता मा कुर्वन्तु, एतत् सर्वं येषु दिनेषु वयं न प्रयुञ्ज्महे। इदानीं ग्रन्थानां पठनं कुर्मः चेत्, इदानीं शाङ्करभाष्यं किमपि प्राचीनग्रन्थं किमपि वयं पठामः चेत् तत्र एतेषां सर्वेषां लकाराणाम् उपयोगः क्रियते। अतः वयं किम् अभिजानीमः, we have to identify the lakara so we can make sense. Bhavita looks like a kta pratyaya rupam, parantu vastutah nasti, atra tu kriya padam asti. Evam, at least that amount of recognition we need to have. Astu, anantaram lring lakaraha. लृङ् लकारस्य प्रयोगः कदा? कोऽपि एकम् उदाहरणसहितम् एकं वाक्यं वदति वा? It's like a combination of past and future, right? यद्यपि कृष्णः अर्जुनस्य गीतां न अभाषत्, अहं न सम्यक् न जानामि, तदा अर्जुनः युद्धं न करोति इति किमपि। अस्तु अस्तु, अत्र लृङ् लकारः is somewhat of a special lakara. It is called conditional, somewhat roughly analogous to conditional. Parantu in hypothetical cases, ityukte the case did not actually happen. Yatha Priya Mahodaya uktavati, Krishnaha Bhagavad Gitam Arjunaya bodhitavan. Ataha Arjunaha yuddham kritavan. Yadi Krishnaha Arjunaya Bhagavad Gitam na avadishyat, tarhi Arjunaha yuddham na akarishyat. Prayogaha. If Sri Krishna would not have passed on Bhagavad Gita to Arjuna, then Arjuna would not have fought the war. Iti would not have tasmin tadarthaneva conditional iti. Parantu hypothetical conditional. It should not be something that would have happened. It is something that did not happen. Tad varnayitum evam. Yadi Shri अहम् एतस्मिन् कक्षायां न आगमिष्यत्, तर्हि शिक्षा परीक्षां न लेखिष्यति। तत्र सन्धिः अस्ति, अपि च उत्तीर्यति इति किमपि सन्धिः अपि अस्ति तत्र। लेखिष्यति। आम्, अलिखिष्यत्। सत्यम्, अलेखिष्यत्, अलेखिष्यम् इति भवति।
यदि अहम इत्युक्ते if I would not have attended the shiksha class, then I would not have written the exam iti. तथा एव भवती वक्तुम् इच्छति किल? Had I not attended this class, I would not have written the exam. Had I not attended this class, katham यदि अहम एतां कक्षां न किम् उपास्थास्यं तर्हि अहम शिक्षा परीक्षां न अलेखिष्यम् इति रूपम्। अभ्यासेन झटिति आगच्छति, चिन्तां मा कुर्वन्तु। यदि श्रीकृष्णः गीतां न अवदिष्यत् तर्हि अर्जुनः युद्धं न अकरिष्यत् इति एवम्। अस्तु, अत्र लेट् लकारम् इदानीं वयं अहं किञ्चित् वदामि, परन्तु तस्मात् पूर्वम् अत्र भवन्तः पश्यन्ति चेत् इदानीम् अहम् एकं क्रमं कारयामि। एकस्मिन् क्रमे सर्वान् लकारान् स्थापयामि। अत्र लुङ् लुट् अस्तु, अत्र लुङ् अस्तु, एवं सत्यम्। अनन्तरं लृङ् लोट् लिङ् लिट् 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 अपि अत्र भवति। अनन्तरम् अत्र लोट् महोदय लिट् लुट् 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 प्रायः प्राक् अस्ति। अस्तु, अत्र पश्यन्तु लट्। धन्यवादः। एवं लट् लङ् लुङ् लिट् भूतकालार्थे, लट् वर्तमाने, लुट् लृट् भविष्यत् काले, लृङ् अस्तु, लृङ् अपि भविष्यत् काले इति चिन्तयितुं शक्नुमः, परन्तु कालं दर्शयति। इन् द पास्ट् इफ् समथिंग hadn't happened, then something else wouldn't have happened evam. Atha you can think of it as hypothetical. It is somewhat of an odd man out. Parantu yete sarve lakaraha kalavachaka lakaraha iti uchyate. Kalavachaka lakaraha ke yete sarve. Anantaram lot ling लेट् लेट् वयं न दृष्टवन्तः, अहं वक्ष्यामि, परन्तु लोट् किमपि कालं दर्शयति वा? न, लोट् कालं न दर्शयति। भवान् उत्तीर्णः भवतु इत्युक्ते इट् इस् नाट् लैक् यु आर् indicating whether in the past or in the present or in the future. It makes no sense to have a kala associated with lot. तथा एव लिङ् अपि सर्वे सिद्धाः भवेयुः इति, तत्र there is no, it is a rule, everyone be ready iti, should be ready, परन्तु तत्र कालः तु नास्ति। अतः अत्र लोट् लिङ् तु भाववाचकलकाराः। भाववाचकलकाराः। भाव नाम an expression of difficult to translate into English. It is not time, but it indicates bhava, emotion or
a thought तादृशाः प्रयोगाः अत्र लोट् लिङ् अस्तु प्रथमम् एतद् अवगतं वा किमर्थम् अत्र कालवाचकलकाराः इति उच्यते किमर्थम् अत्र तु भाववाचकलकाराः इति उच्यते अवगच्छन्ति किल प्रश्नाः सन्ति वा अत्र अस्तु In the ring, it should be only conditional and hypothetical. No? It can't be like if there is no rain, if there is rain, there is no class. न तदर्थं तु वयं लिङ् लकारस्य प्रयोगं कुर्मः विधिलिङ् यदि वृष्टिः अस्तु लट् प्रयोगम् अपि कर्तुं शक्नुमः यदि वृष्टिः नास्ति तर्हि कक्षा भवति अथवा वृष्टिः न भवेत् चेत् कक्षा प्रचलेत् तथा किमपि विधिलिङ् लकारस्य एव प्रयोगः क्रियते लिङ् इस् प्यूर्लि फार् हैपोथेटिकल् लुङ् लकारे एकम् उदाहरणं वदामि वा यदा नरेन्द्र मोदी प्रधानमन्त्री न अभविष्यत् तदा देशः निश्चयेन नाशं भविष्यत् अस्तु सम्यक् सम्यक् प्रयोगः Both तात्पर्येण and grammatically. अस्तु आम् आम् व्याकरणरीत्या अर्थरीत्या तात्पर्यरीत्या सत्यं इदानीं लेट् लकारं पश्यामः अहं किञ्चित् वक्तुम् इच्छामि अत्र गतकक्षायाम् अहम् एतानि वाक्यानि दत्तवान् आङ्ग्लभाषायां If I were you, I would go home. It is important that you be here on time. God bless you. Iti. Atra, if these sentences were used in the form of present tense, iti chintayamaha. If I was you, iti vadamaha. Anantaram, it is important that you are here on time. God blesses you. Ityavam vadamaha. Parantu atra rupani bhinnani bhavanti. Kimartam ityukte atra yeshu sandarbeshu God bless you tata they are bhava vachaka lakaraha natu kala vachaka lakaraha. God bless you ityukte may God bless you. Atra ichava ashihi va. You can say it is like lot lakara or ashir ling lakara or even vidiling lakara. Devaha kim anugraham kuryat athava anugraham karotu evam devanugraham bhuyat evam rupani. This is actually a bhava vachaka lakara. That is why it is different from a kala vachaka lakara. The form is different. Parantu vastutaha the lakaras are actually far more exhaustive than this. It is somewhat difficult to explain. Ataha idanim bhavantaha na avagachanti chet kripaya vismarantu. Parantu there actually exist combinations of bhava vachaka lakaraha with kala vachaka lakaraha. Atra katam vayam vadamaha astu atra pashyantu. If I were you, I would go home. Atra if I were you, ityukte tatra bhavaha asti. Bhavaha kim astu etad vayam patamaha. It is important that you be here on time. Atra bhavaha asti
there is a bhavaha expressed with this sentence, which is like just like here, God bless you. The bhava is some kind of atra ashihi atava icha. Atra tu agnya atava vidhihi iti chintayitum shaknumaha. Atra samaye bhavan bhavet iti mukhyaha amshaha tata kimapi. So it is a there is a bhava expressed, and that is why these are bhava vachaka lakaraha. Parantu they also express a kala. Atra tu kalaha asti present kalaha. It is important that you be here on time. Atra tu present vartamana kalaha. Idanim bhavan atra bhavatu iti. Parantu, if you want to say it is important that you were here on time yesterday kimapi, tarhi tatra bhavaha asti. It is an order or a hope that you were there on time, but it is also a kala vachaka because it means were ityukte past tense. Tatra tasyapi tatra sparshanam asti. So this astu, I am not doing a very good job of explaining, but there is both a kala and a bhava component to certain verbs. Certain forms. Atra udaharanartham, it is important that you be here on time. It is important that you were here on time yesterday. Tatra vedaha asti. Even though the bhava is the same, the bhava expresses that the niyama or the rule is you have to be there on time, but the kala is different. Depending on whether you use be or were. So there is yet another case in Indo-European languages called subjunctive. Atra imperative iti uchyate. Lot lakaraha imperative iti uchyate. Ling lakaraha vidiling lakaraha optative iti uchyate atava benedictive iti uchyate. Ashirling benedictive iti uchyate. These are all bhava vachaka lakaraha. Tata eva subjunctive iti there is a bhava vachaka lakaraha. Ye prayaha Spanish bhasham jananti te samyak etad avagachanti. Atava bahu, there are many Indo-European languages where the subjunctive is used. Even in English, these are subjunctive sentences. It is important that you be here on time. Atra be iti subjunctive asti. So what it means, it has a very, very similar meaning to punaha, lot and ling. But it has slightly different meanings. Only with examples it will become more clear. Idanim tu mama samipe udaharanani tadrishani na santi. Parantu, you can think of it roughly like lot and ling, but there are some unique usages of the subjunctive also. Atra evam yeshah tu kalavachakaha api asti, bhavavachakaha api asti. So it is important that you be here on time, you were here on time. Evam vastutaha late lakara is not a single lakara like we think of the other lakaras. In Paniniya grammar, what he says is anything that does not fall into any of the other lakaras is automatically classified as late. Parantu vastutaha late tu ekaha lakaraha nasti. Late has multiple forms in the present tense, in the past tense. Idanim aham ekam
इदानीम् अहं दर्शयामि प्रायः एतत् ये अस्तु ये स्पेनिश भाषां जानन्ति so this is indicative means the normal tenses astu bhavah is called mood in English bhavah is called mood and in the subjunctive you can see that again there are astu jo ityukte aham tu ityukte tvam el ityukte saha evam atra you can see that there are different forms of the subjunctive in the present, in the past, in the future. See, jo seya tu ityukte if I am you. See, yo fuera tu ityukte it means if I were you. Evam prayogaha santi. Tata eva samskrite api etadrishaha prayogaha asan bahu prachineshu kaleshu. Idanim veda samaye वयं पश्यामः चेत् सब्जेक्टिव् इत्यस्य बहु उपयोगः अस्ति बहुषु बहुषु कालेषु भावेषु अपि अतः अत्र कालभाववाचक लकारः it combines both the kala and the bhava इदानीं मन्त्रेषु अत्र धीमहि प्रचोदयात् इत्येतत् यत् वयं पठामः तादृशानि प्रयोगानि अपि तादृशाः प्रयोगाः अपि लेट् लकारस्य प्रयोगाः they are may God enlighten us may the light may they impel the light in us tata prachodayat ityukte may they inspire the light in us eva tata subjunctive ityasmin bhavati itopi bahuni udaharanani santi atra surabhino mukha karat ayugumshi tarishat tatra tarishat karat ete sarve लेट् लकार रूपाणि एव सन्ति अतः इदानीम् अहं किं करोमि लेट् लकार रूपाणि अहं दर्शयामि लेट् लकार रूपाणि कथं भवन्ति इति अहं दर्शयामि there are various forms of late lakara depending on present late lakara past late lakara एतत् सर्वम् अस्तु एकनिमिषम् लेट् लकारः अत्र पश्यन्तु so the late lakara actually is a bahuprakara lakarah itukte it has many forms corresponding to many bhava kala vachaka atra pashyanti chete bhavishati bhavishati bhavishat bhavishat Prayah, these are the past subjunctive forms. These are the present subjunctive forms. Evam tatra द्विवचने बहुवचने अपि रूपाणि प्रथमे मध्यमपुरुषे अपि रूपाणि दत्तानि सन्ति एवम् अतः अत्र लेट् लकारः is not mentioned in many Laukika Sanskritam books because it is used in the Vedas parantu evam tasya prayogah asti astu itopi bahu asti asmin vishaye vaktum parantu prayah samayah nasti atah prashnaah santi chet kripaya preshayantu ani preshayantu aham vakshyami parantu अत्र मुख्यः अंशः तु लेट् लकारः लोट् लकार लिङ् लकारयोः अर्थे उपयुज्यते it also has some special meanings of its own and it is both a kala and a bhavavachaka lakara. It is not a traditional lakara like we know in that it is actually a collection of many different lakaras.
it has a present form, it has a past form, it has a lung lakara form even. Evam tatra so many forms you can see. Astu. Etena vayam samapayamaha. I hope I haven't confused too much. Please forget if you are confused. Astu. इदानीम् अहं मङ्गलं कारयामि, तदनन्तरं प्रश्नाः सन्ति चेत् कृपया पृच्छन्तु. अस्तु. ॐ पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते. ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः. हरिः ओम श्री गुरुभ्यो नमः. हरिः ओम. अस्तु. धन्यवादः धन्यवादाः. धन्यवादः महोदय. धन्यवादः. Mahoday, how will you say he runs as fast as a tiger? With Iva, will you use Iva? Iva is like, no? Or is it? नामधातु अपि उपयोगं कर्तुं शक्नुमः. तत् सः व्याघ्रायते. परन्तु he runs like a tiger इति अर्थः भवति किल. तुल्यवेगेन तुल्यवेगेन कथं तुल्यवेगेन गच्छति. व्याघ्रवेगेन गच्छति वा? व्याघ्रस्य इव वेगेन गच्छति. व्याघ्रस्य इव वेगेन गच्छति. व्याघ्रतुल्यवेगेन गच्छति. व्याघ्रतुल्यवेगेन व्याघ्रस्य इव वेगेन. That also sounds okay. सत्यं. So Iva is the usage. Vyagra samana vegena. Vyagra samana. What is? No. What is the idea behind so many tenses and forms? I mean, this is totally vague, but no. There must be some history to it, I think. आम्. इदानीम् आङ्ग्लभाषायां we have very many expressions. Idanim I had iti simple past. I have had iti perfect form, perfect present. I had iti perfect past. Tata I will have had. I will be having. Tava astu एवम् आङ्ग्लभाषायामपि एतादृशाः प्रयोगाः सन्ति, but it is just not in the form, in the direct form of a verb. Instead you have to use have or some auxiliary verb to convey the same meaning. Parantu Samskrite tu, and in many other Indo-European languages you can just use a conjugated form of the verb to convey these meanings. एवं भाववाचके अत्र कंडीशनल इत्युक्ते I would do it. एवं तत्र प्रायः लृङ् लकारेण सदृशः प्रयोगः. अपि च अस्तु इम्पेरेटिव् आङ्ग्लभाषायामपि अस्ति do it इति तथा. परन्तु I hope he comes. Saha agachet iti. You can, the wish, hope, all of that can be combined into one verb in Sanskritam. Tata. There are Angla Bhashayam api upayogaha santi, but in Sanskritam you can condense it using the single verb. Conjugated form. Dhanyawad Mahoday, as usual, for all the knowledge. धन्यवादाः. धन्यवादः महोदय. मिलामः. प्रिया महोदय, भवत्याः प्रश्नः. अन्यविषये एकः प्रश्नः अस्ति. पृच्छामि वा? बहु
if it's not late for you, Mahoday. आमां कृपया पृच्छतु, चिन्ता नास्ति। अस्तु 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 भगवद्गीतायां द्वितीय अध्याये 21 इति श्लोकः अस्ति। भवान् उद्घाटयितुं शक्नोति वा? एकनिमिषम्। द्वितीये अध्याये एकनिमिषम्। 21तमः श्लोकः वा? विनाश 21. Okay. एवं वा? आम् आम् महोदय। अत्र तृतीयपादे कथं स पुरुषः पार्थ, अत्र स इति पदमस्ति, परन्तु तत् सः पुरुषः इति अस्ति। किं सन्धिः अस्ति महोदय अत्र? सन्धिः तु अत्र स्पेशल् केस् आफ् विसर्गलोपसन्धिः। अत्र एकनिमिषम्, अत्रैव भवति। जिह्वा मूल्यम् उपद्मानि न न अत्र not that सः एण्ड् एषः तत्र परनिमित्तं तु अविहाय किमपि अक्षरं भवतु तर्हि विसर्गस्य लोपः भवेत्, कैन बी सः एव becomes स एव। एवमत्र सः पुरुषः becomes स पुरुषः इति। अस्तु अस्तु, एतत् अहं विस्मृतवती, भवान् उक्तवान्। अस्तु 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 महोदय। एतत् विसर्गसन्ध्याः नाम किम्? विसर्गलोपसन्धिः एव। लोपसन्धेः एकः किं प्रभागः, इट् इस् अ डिविजन, सब डिविजन ऑफ विसर्गलोपसन्धि। अस्तु महोदय, अस्तु महोदय, धन्यवादः। तदेव मम प्रश्नः। अस्तु, इतोपि प्रश्नाः सन्ति वा अथवा वयं समापयामः? धन्यवादः। सर्वेभ्यः धन्यवादः।